Tienes que ir más rápido, Nuria. Eso, tú anímate. Que se la ha metido para adentro. No sé lo que has hecho, pero lo has hecho muchísimo mejor. Vamos a aprender. Vamos evolucionando. Nos quedan 3 vidas. Vale, está hecho. Si tú lo has notado, ¿verdad? Vamos a por la siguiente. Vamos, cubo. Adelante.